Awe den preparashon pa un fin di siman ku ta bai ta un fin di siman hopi okupá. Nos komunidat tradishonalmente ta subi e momento aki komo un momento tambe di deskanso, di rekreashon familiar i nos ta duna hopi spasio tambe na esei. Pa e motibu ei a krea hopi kavelsnan den tur parti di Aruba pa nos komunidat por disfrutá di nos isla, di nos naturalesa i na e mesun momento e parti aki ta trese tambe retonan kuné pa nos garantisá seguridat na promé lugá di nos hendenan i garantisá tambe ku henter e organisashon di e kampamentu aki bai den un forma ku nos ta protehá tambe e medio ambiente, e limpiesa di nos isla i na e mesun momento perkurá tambe pa un sentido di konvivensia uno pa ku otro pa nos kuida otro. Awe nos a bolbe repasá ku e partnernan aki, nos ta tin Kustwacht den e reunion, nos ta tin Kuerpo Polisial den e reunion, nos ta tin Rode Kruis den nos reunion, nos ta tin ATA tambe den e reunion, den konekshon logikamente ku Ku AHATA nos tin City Inspector, nos tin Selimar, no ta presente awe Ecotec pero sigur tambe ta dunando su kontribushon. Pa mi kuminsá ku e parti pa nos mantené nos bichnan limpi, e áreanan di kampamentu limpi, nos tin e siguiente organisashon ku nos a pone riba pia pa garantisá esaki. Na promé lugá, City Inspector desde ayera a kuminsá parti sakonan di sushi na tur e kampamentunan, pero lógikamente ora ku tin sakonan di sushi mester un kaminda di depositá nan i den palabrashon ku Selimar nos tin bakinan di sushi na Zwarte Mangel, nos tin na Baby Beach, na Bushiri, na Eagle Beach. I na Arashi, sushinan lo wòrdu rekogí den un programa regular durante e dianan aki. Nos ta spera ku e bakinan no overflow, pero lo hasi e vigilansia nesesario pa esei no tuma lugá. Rode Kruis huntu ku Kuerpo Polisial lo tin un pòst mobil na Cerro Colorado. Aña pasado nan tabata tin un vas, e aki nan tin un mobil konhuntamente ku CMO. Nan lo ta presente, Kuerpo Polisial lo ta logikamente tur kaminda. Nos a pidi tambe Kuerpo Polisial den e reunion un atenshon speshal tambe pa tráfiko. Ultimo tempu nos a wòrdu sakudí hopi bes pa insidentenan den tráfiko ku nos lo kier evitá i nos a pidi Kuerpo Polisial awe tambe pa banda di tur e trabou ku nan ta bai tin kaba pa kuida nos kostanan. Kuida e sitio di kampamentu pa tòg añadí den e esfuerso aki. Tambe e vigilansia pa lokual ta trata nos seguridat den tráfiko. Ku Minister Wendrick Cecilia den koordinashon ku ata a kolaborá tambe ku e parti di Selimar i tambe di parti di turismo, di parti di ata. Tin un komunikashon basta intensivo ta tumando lugá entre lokual nos por kompartí ku esnan ku ta bishitando Aruba pa nan por komprondé ku esaki ta e periodo tambe ku nos pueblo den grandi ta okupando e áreanan kaminda ku nan ta kustumá ku ta áreanan ku nan ta bin bishitá. Strandpolitie Ta bai tin Maritiem Politie huntu ku Kustwacht, ta bai tin probablemente drone tambe ku ta bai wòrdu utilisá. Tambe di parti di ata ku Minister di Turismo bañonan a wòrdu poni na Eagle Beach i na Baby Beach tambe pa tantu nos hendenan lokal komo esnan ku ta bishitá nos i lo tin patruye Kontinuamente entre tur e diferente áreanan di kampamentu i ku esei nos kier a informá nos komunidat ku huntu ku tur e partnernan aki ku nos ta gradisí ta hasiendo un esfuerso pa e kampamentu aki ta eksitoso, plasentero i sigur tambe ku nos por wak bèk riba un periodo di kampamentu.